tamtah tho dingin, vawisun ni hin ei hung khawm a, chu ding chun ei Prime Minister pawl a kham memorandum pek ei nuam a, chu ei memorandum chu National Women Commission a kham thuneitu hai, Delhi Women Commission, National Human Rights Commission a hai kham pek ei nuam a, chu lekha chu tawiten vawisun hei tim lang ka ta, na ki a zo pha tan le, eini han a thei thei, a hung thei thei in DC office a a hard copy hang submit ei ta, chu chun i lekha email in Prime Minister office a thon ei ta, tuta mi hai po po kha email in ei thon el bak a, a hard copy kham postal address in ei thon ding. Delhi tlung ngei ngei a, ei thon el ni lo, hi lekha hi to chok chok thei lo dingin ei soisak ding ana, bawzui ei ta, a mun a tlung ngei dingin, a tlung chun i chu khel ding in tinam hma an hung lak ti kham kha. From Women of Lamka, Churachandpur District, Manipur. A subject, Seeking Justice for Women Victims of Violence During the Manipur Crisis 2023. Tutum ei boina le inzom a numei tortu hai po po in justice an hmu theina dingin ngenna ei sem ani, chu chu ei subject ani a. We, Kuki, Zomi, Hmar, Mizo women of Lamka, Churachandpur District of Manipur would like to seek your kind attention and necessary action on the following matter of serious concern. Ei ngai poimo em em across the world. Khawvel pumpui a an hi a ei min an insar hlak ani a. Chu insarna le inzom chun eini khomin hi ang hmalakna hi ei nei ani. We would specifically like to emphasize this year theme, tukum a ei thupui khom. In unite, in pumkhat ei tiu, invest, ei tha le jung hai seng ei tiu. Suk ning khan nasatakin ei tor rim sik zie kha a suklang ani ti chu ei tarlang a. Chuchun, we would also like to mention the numerous assault, attacks and murders of our women and girls by radical mobs belonging to Meitei community in this ongoing violence since May this year. Tukum May a inthokin ei tor hai entirna dingin, Gouzavung Gangte was dragged out of the car and beaten to death with her son in Imphal. Anao le an keidok a, an that ani kham hi. Florence Ningpichong and Olivia Chongloi were dragged, abducted, sexually assaulted and killed in Imphal. Ninghoiching and Kimmalsong were shot dead by security forces during a peaceful arson inside an ambulance in Imphal on their way to hospital. Domngaiching, a mentally challenged woman, was shot and killed in front of a school in Imphal. They Ahin tuchung boina hi henlang, amasa hi henlang, ahi kit hijongle, numei tamtah hi gentheina, kisugentheina thoh a, a insung jeng hijongle, hoilai mun society hijongle, gentheina tamtah thoh a, kiphongdoh ngam lou a, ki-immang dimset ahi ding hi, itahsan nau len, alen mama jengin chuteng le, tuchung gal sung meimei jenga numei hung kitahlang, ahilou le, amin hung kiphongdoh ho cheng bouseh hi, hi dingin katahsan pon. Akiphongdoh lou jong mi ijat ham khat. Ajeh chu i society uva hi, hitabanga kisuhsetna, ahilou le, hitabanga kisuhembolna, numei ho, nungah ho chunga achu ahile. Hitabangin min ive inte, society a hitabangin min ive inte, tia seidoh ngam talou a, ki-immang jong tamtah um ding ahin, pohnat a um mama jengin. Hiche ahin simdoh ho chu ilungthim a ana ngaito pumin. Tunia Madam nu in ahin phondoh bangin, hiche itabang inumei chankhompi ho kisugentheina, ahilou ahile numei ho iki-engbolna te ho hi, suhmangna dinga hi koimacha ikingangse tum lou diu. Nang le kei, eima in hiche tabang hi isuhmang thei u ahi ti chu ahin phondoh toh kilhon a, igeldoh lou ho, ahilou ahile i right lou, ina het nailou ho, ahilou le iseidoh ngam lou ho, tunia pat a seidoh ngam ta ding le i right ho hoitah a dinpi ngam dingin tunia hung kikhom mipi ho jouse avel a tipna kahin nei e. Nachung cheh uva avel vel in, keima Kuki Women Organization for Human Rights President hina go hilouvin, tuni nikho a Program Organizing Committee, Women of Lamka minin naboncha chunga kipah thu kahin sei in ahi. Hiche tobang program ho hi inei teng le, amipi aumlou ahile, chulai a hin ipi kisei jongle phachom lou ahin. Chujeh chun alamkai ho, ahin gong ho sangin, tuni nikho a chulai program ngai poimo a hung ho jouse hi, keiho hi chulai a thu hung sei ho sanga hi, nangho hi naman u ha tam a tamjo ahi ti hi kaga seidoh nom in, program sot lou ding ahin, chomcha ina nei diu ahin. Tuni nikho hin, aki expect dan in Women of Lamka mina chu kibol le Lamka sung nute ho jouse hi dimset a lai hi itou diu ham ti chu ana kinem ahin. Ithao jong chol hitan tin ka oimo deh pon ahung jou lou ho jong. Hijongle, tulai media khang ahin ibol ho jouse ahung lou hon jong ana mu cheh diu kakinem in, chujeh in media person tuni nikho a, pan eihung lahpeh ho jong nachung cheh uva kipah thu kasei in, ajeh chu nangho a pat a hi akibol akisei ho jouse hi vannoi pumpin ahet ji ahi ti hi iga seidoh nom uvin. Eipao in chom, themkhat kaga houlim nom in, ajou teng le media ho jouse in, vannoi pumpi a alhut theina dingin thep le thep lou umlouvin sappao in jong chomcha ana sei leu hen kanom in. Tahsanna chom chom inei u hi ikinoisepeh to hilouvin, ikijapeh tona, ipankhomna dinga um ihi jeh un, Seventh Day ahilouleh, Judaism ti ho, Saturday, Sabbath Day nit ho jouse jong ahung diu kakinem in, ajeh chu akamcheng u kija jing ahi jeh in, tuni nikho kibol lona jong chu, chu jong chu ahi ti chu. Nute ho jouse, numei ihina bana jong, we are Christians, Christian chate ihiu ahin. Hijeh chun inumei chanpi, i insunga iumpi hitahtah, hoilai a hitahtah. Tuni nikho numei le numei hi, ikidou uva le, we can never be unite. Against women a tunai lai a ihung khom u chu. Ahile ihung khom thei lou uva le, we are not united. We need to be united to fight against the violence of Meitei ten jong mun khat a mang mai thei hi tuni nikho hi. Hiche hi numei ho kisugenthei na hi stop iti diu va ahile, number one, i family uva ikipat u ngai ahi. I khosunga pan ilah ngai in ahi. Chuteng le i houbung sunga, i gam sunga, numei ho kisunemna a, na, mounu le anungah nu ti ven. Tuni nikho a, hiche numei kisugenthei na um ta hih hen iti le, numei ho jouse i dinkhom u ngai ahi chu. Tehpin mounu atohsan ngai na. Mounu na tehpi alungset ngai. Insunga ana um nungah jong chun amounu chu asopi banga apom ngai. Hiti ho jong hi neocha cha, thil hi lenpi tah a kipan hilou in, neocha cha ahung kipan ahi. I houbung sung jenga jong numei le numei kiseise to. Ahile numei khat politics a dinga hung dindoh jongle, aseise chu numei kihi kit ngal. Numei tou khin khen le, pasal hon asei masang sanga in kisei na. Numei khat ahung houlim tam jongle, numei hi lam akihet lou ham ti. Ken kasei chu, athi ho khu damna lai u hen lang le na, tuni nikho a hi tou chim lou diu ahi kati ahi ni. Hichun, apoimo le jong niseh a tou ngai jong le, hiche i katou hi ipi ahahsa ham na. Agong ho in boi ta lungkham ta sum le pai, tha le jung bu na, thil ahin gon hi a, amipi ho chun, tuni nikho a hi, hiche ho hi i geldoh ngai ahi ni. Tunin hung tou nom lou jong le, hilai a thi ho hin. Adih nau jong kisei thei talou, min asugenthei na jong sei thei talou, min ipi ti abol a atha ham ti jong sei thei talou. But we are the living who are going to speak for these victims. Kei kadam nalai, nang nadam nalai. Dharna tou ding ahilou le, meeting a tou dingin, sit-in protest a dingin hung o tia, hiche ho hi kikou thei talou ahi ni. Hichun nang le kei in tunia, hung o tia kikouna o ijah thei nalai le, ei chu ihing nalai jin, idam nalai jin, adam lou ho, athi ho dinga, tuni nikho hiche lai a ihung tou a hi, thu isei ahi ni. Ken kasei hi, kei sei ahipon, atou ho jouse hi, isei khom u ahi, ti hi kasei doh nom ahi. Hichun panna bei a hung tou mai mai ahipon. Panna bei a tunia traditional pon ve ho genthei tah a ikive u ahipon. Genthei tah a ipi dinga lai nisa loi a itou ham. Amo tou hi nai sai pon. Avel u ale na de na hi na hi. Igam hi nama dinga pan ilahna, athisa ho jouse dinga tuni nikho a ogin inei doh ahi ti hi athah beh in geldoh utin, imacha louvin kigel hih beh uvin sopi u le naote ho. Kipah uai a, tuni nisa lak himaleh, nupi hin pasalte hitaleh, numei hitaleh, hiaijah nong pai theina tung uva, le tuni hun tana Pathen in damtah a eipui lai ziakin navek uva tunga ITLF Women minin chibai kon buk ahi. Tunia i theme u 16 Days of Activism on Violence Against Women and Girl Child ti ahi a. May ni 3 in a i en veng veng a, Meitei te huham dan kha i musa ahi a. En le tuni na, hiai a i numei, i naupang teu, a khoi bang tuka, khoi ut di hilang, we have lot of chances. Hilele i sisan, Christian te i hi ziakin, i sisan, i khut u kha, sisan i bangsak ut u ahi kei hi. Meitei te kilau hilou ahi, Meitei te tunin ka chi ut ahile, eihon lau jou hi, bang ziakin, hon chou tak tak u hile, state government, at the same time, central government, hiai te, a khut jat a, a nei ding u hilou ahi. Hun tampi a kana gen ta a, numei naupang, unarmed people, numei naupang i chi kha galvan toh kithuam le hilou, i chi dan khoi ngam te mihing chu nam vualjol ahi ngai kei himhim ding u ahi. Tuni la, na i sa mama a, tu mama in ei unaute victim family ti, family a kipat in len thu i ja a. Kona i sa mama a, hiai victim family te tangthu i jak toh tungtawn in a, hiai tungtawn in a. A thu in, hiai a i ngaikhak khiak pen u beisak mai lou in a. In lam i jot chiang chiang in leng, a sisan u tak khat, tak bangja a, a tak chu i ngaito ding u hi. Tuni la Meitei te mak ka sak mama hile, sanggam numei nu neilou ahiu hiam a. Bang ziakin a, numei i mel thei hetlou, i kitanaopi hetlou, vaigam hiam, ahikeileh ei lak mama le huham tak hiam, ahikeileh domestic violence chi bang le kei ka mit mama in ei area ka tuak ta a. Pasal khat in numei a vuak ka va mu ka tuak kha a, huham takin a vuak a, a pasal kha Meitei ahi, hiai May ni 3 tung ma hi, New Bazar bus parking a um lai hiam, eimi numei te le namdang pasal ni, abang khat lou dan, ahoi lou dan, kha hi a kiphat in le jil thei tampi um a, ahile le, ana neisa ahi tah le le, huai ni kha Pathian ni ahi a. Kikhom a kuan di kahi a. Huai takin, numei nu kha, Meitei pasal in, atoh a pet in a khat in anao puai in a. Khat in akhut a, khat akai a. Biakin kai di va panpi leng la je kai di khat sia. Ile le mu chiang in a. I gam. Lamka khopi a. Meitei te na ei singtang mi cha ahi ngam u chu. I panpi kei le lou di che biakin huai ni ka kai, je kai jo je na. Ka kit non a, ka va kai a. Hong pai o police station a, kon tonpi ding a. Na pasal na del ngai lou din, aman hon del dingin kon bolsap ding ahi, chi ka va gen a. Tuni na, numei te na, i society a. Role tampi i nei a, tuni a victim family te kipiak jona, pahtangna sangpi i piak tungtawn in. Hiai tungtawn pen numei te a dinga reconciliation period, kingaihtuahna hun i nei jang ding u. Napoleon Bonaparte, French galhang mama khat in ana gen a, "Give me a good mother, I will give you a civilized nation," ana chi a. Tuni na, nu hoi hon pia in, gam hoi kon pe di chi ve. Huai ziakin tuni a, numei te, hichi tuka, huham taka thana le vuak tanga paina tungtawn a, hiai adam lai ten i society a. Bang mopohna i nei a, insunga hin society a le, numei te kha. We should not be the troublemaker, but we should be the peacemaker, chi u kei. Numei te laka leng, numei te hi, pasal te ka koih niam na hilou in. Educational field a le hong kipiak taktak chiang un a. CBSE result, UPSC result, hong het chiang in a. Toppers atamjo te kha numei ahi tuni na. Huai bang ziak a kon gen ahi a ka chi chiang, numei te hi i pang taktak le, chihtak na toh kipang ahi, chi tuni kon hasuan u te hi. Hiai i gam le gam nam vai a, Meitei government, Manipur government in huham taka, i numei te toh. Amasapen in, numei te hon i chanvo ho i het theina diu va, hahsat genthei tamtah, kum tamtah hin thua, ol ol a hin hilou va, adeh a hichi observation of violence against women jong, kum ijat ham khat na kimang ta, hijongle tuni tabang a, mipi in kimang kha lou, hichan gei hin boldoh organizer ho adeh in, Rules ho ka pachatna sangpen ka hin pe in. Chuteng le amahon hin gong jongle, mipi hi umkhom lou va le, hitabang hi man thei lou diu ahi in. Numei te hon jong, i dinmun ho, ahilou va le, i chanvo ho, ichan ham khat i het thei tauve ti hi. Tuni program a pat a het thei am jin ka kipah na hi. Program a hi, alhangpi a hi, thuseina achai lang hin kipia ahile. Phat achaina lang hi, sei chom inte tia chaina lang kikoi hilou le. Sei sao inte tia chaina lang kikoi ham. Ahilou va le, phem khat chu in jong le, chu jouse chu ka hin lah khom ding ahi in. Tuni a, i platform u, i kikhop lona u hi, ka masanga keynote na pat in, houlimna hon tamtah in sei tauvin. Hichi violence, thagum a, ahilou va le. Hichi violence ti teng a le, adeh a tuni a hi, nute ijat ham khat jong hi, i lung u dong nalai mai thei hin, seminar lom ahi poi, speaker chu ka hi poi jong le, themcha khat, tuni a ka ga seidoh nom chu, hichi violence ti lah uva chinga hi ka ga seidoh nom in. Akhatna chun physical, tahsa a khoina, anina vulgar, kamchang a, ipi ham, hanset toh ahilou va le, musit tah houna ti ho. Athumna psychological, mihem lungthim sukhan, suna mama a, mi chunga, huham tah a chalona. Abana chun, socio economy, inchen khosahna, sum le pai, ahilou va le, iti lampang ho hin, chuteng le achaina sexual. Ahile tunia hichi violence na kahin sei ho chu. Gel leu hen nute ho jong, ihet lou kah uva hi ho jong. Gel ijat ham khat hi hichi violence chu ina tohkhah ta diu ahin. Ahile tunia chulai a lim hung kitah ho hi, inu chanpi ho, inumei chanpi ho hin, hichi violence na kahin sei ho chu. Mi ijat ham khat hin abon a hi ana thoh chai kei uva, ahinkho ana lhau e ti kasei doh nom in ahi. Tahsa a kichepna nei uva, akamchang uva nop anop uva ho uva. Ahilou vale hitia chu, numei pasal hi nang jabol lou tah, igel a hile uvin, tuni phat inei peh uva hi eiho in inampi a dinga, ahilou le insung a dinga hi pan ilah thei lai sea hi, nasatah a pan ilah diu ahi ti seidoh nom uvin. Ahile hiche violence kiti chu, mihem khat chun, numei khat chun, violence khat chu ahin tua le, itobang outcome um am tia le, abang chu an du talou, ahilou le bang chu kigelsetna, jan imu theilou, mangse ti ho tobang. Ajeh chu ama achanvo ahilou, adinmun pa chu kigel gelna hi, thasetna ahilou le lunglhahna lentah nei a, society a jong hi din ngam louna, mi lah a jong hinkho nop louna nei u hi. Ahuti ahile tunia hi, inumei chanpi khat in, hiche tobang violence atu teng le, chutobang hahsat genthei dinmun na chu um ahile, tunia hi kithokhom phat hitalou ham na. Kithokhom u te, kipunkhom u te itia le, kamchang a sei abai in, ahinla, kei a seinu jong kapat angai in, nangin jong napat angai in. Hitia chu ipat teng uva le, kithokhomna tahtah hung um ding ahi. Ahuti lou va hile, adeh in, nidang lai in nabol mama uvin, NGO ho, adeh in rules ho malahna hin adang dang ho. Hiche women empowerment, women in decision making ti ho ihin seinau kum tampi hitan, tuni hin kinungvet leu hen, koi ham khat dinga chu igel u ham. Adeh in tuni hin athah beh in gel u hitin, tunia jong hi, hiche tobang UN a pat na thil inei ho jong hi, inei lam u jong kihelou tampi kium chu o. Rules te ho hin hin podoh hiu hen lang, akum akum hin ol ol in hung kima hile helou tampi kium nalai din. Hijeh chun idinmun pau hi gel u hitin, inumei chanpi khat, abnormal ti chu mi tobang lou leu a, aumna lou dinga, violence atona lou dinga chu, nang le kei in role lentah inei e ti hi tuni hin, ami mai mai a kikhom hilou va, panla dingin, adeh in kanumei chankhompi ho jouse, nupi hi hen lang nungah hijongle, athah beh in kahin tilkhou nom in, itobang lam dol a pan ilah thei ham. Eima mimal a, insunga ipat ding ahi, i society a ipat ding ahi. Khatvei seminar khat bolna chun, Nagaland a pat na numei khat representative in aseina chu, keiho jong nidang in imacha ipi tobang hi aware kahinei pouvin hijongle, katou ding ahi tia, itou ding a le touna chu kihol ding ahi ti chu. Hijeh chun tuni hin, hiche tunia thu kisei jouse hi, CSO lamkai ho a ding mai mai ham, koi ham khat dinga ibol uva le, i society uva hiche pa hi beilou ding ahin, amavang ibonchauva hi pan ilah khom uva, keima mopohna ahi ti uva le, i society hung khangtou uvin tin, tunia ithohgimna ho hin nikho khat le hung um talou ding ahi, ti pa chu geldoh u tin, hijeh chun, hiche observation pa hi, amin mai mai hilou va, practical a podoh dingin, ikitem uvin, chujongle, adehset in, kamasanga sei jouse in seitan, adeh in nute, numei victim ho, ipuna soh kei uve. Athusim ho, tuni nabon in akilang thei poi, hijongle, hiche ho jouse hi, adeh a family hon jong, kanumei chanpi ho, mi jouse neipohnatpi ahi, ti hi, nahon jong nagel soh kei uva, malama hi ijat in ama dinga hi, ipan thei sunga hi, nasatah a pan ilah jing ding u, tua hi iticha hung che beu a kihe naipoi, hiche phat ijat, mile ijat in jot diu ham akihe naipoi. Hiche sunga hi, ikilungto ding u, ithanei nau ijah ding u, isum ipai u ijah ding u, ihetna ho ijah ding u, chutile bou society a dinga hi, ikhantou thei uva, nute hon maisot thei diu ahi tia achaina kahin seidoh nom e, kakipah e. Program sema lou um tah in, inhriettirna ei hang thedok chum chum a, mi hijat el fekhom thei dinga, ei hringna milha hun tha mi petu amasa takin Pathen koma lomthu ei hang hril ni ro se. Chun a pahnina a dingin mipui hai chunga hin nasa takin Women of Lamka organizing team hai chun lomthu a hril a. Program hi simin tha takin lo in dong in la khom, mihriem a fe ding ei um naw chun a hlon a ni ti kha hretu hai ei ti a. Hun boi tak tak kara nupui nunghak nasa taka sim tam tak tho ding ei ho. Boi takin insung enkoltu a ei ni lai zingin, hilai hmun a in ei hun hlu tak tak el hai, ei hmanga mi hi zozai ei fe khom lei hin, a hung hai po po chunga lawmthu ei hang hril a ni. Adot a fe ngei ta ei program ei zo thep ta mipui hai kha lum le si la khom, mi la hein thum pek in la vote of thanks, Miss L Ruth, Vice President, Hmar Women Association, kavei ta. Chujou a closing prayer, Miss Lalnunnem Vaiphei, Vice President, HWA Muolvaiphei Unit, eikou doh ding hi rosen. San, i numei lah uva lamkai i nei khah ho jal in Pathen i thangvah uvin, amaho damtheina dinga i tao jing diu hi mipi jouse i mopohna u ahi ti chu vel in kahin tahdoh nom e.